famille se rassemble, quand la louange du peuple de Dieu monte à Dieu. Le ciel se réjouit, les anges se réjouissent, le Père se réjouit. Et le royaume des ténèbres est en deuil. Alléluia. Parce que Dieu a décidé de se laisser mouvoir par la louange qui monte du cœur de son peuple. Selon qu'il est écrit, car Dieu est saint. Et il siège au lieu de la louange de son peuple. Et nous pouvons rappeler l'histoire des enfants d'Israël qui devaient combattre sous le roi Josaphat. Le Seigneur leur a donné une seule arme de guerre pour ce jour déterminant. Ils avaient une multitude à combattre. Ils étaient faibles. Ils n'étaient pas suffisamment armés comme leurs ennemis. Mais la Bible nous dit, quand le roi Josaphat s'est présenté devant le Seigneur pour présenter cette situation désespérée, le Seigneur lui a dit que les Lévites se mettent au premier rang. C'était inhabituel. On ne va pas en guerre avec la chanson. On va en guerre avec des armes très sophistiquées. Quand on a des ennemis aussi qui sont puissamment armés. Mais Dieu a dit ce jour que les Lévites se placent au premier rang avec les instruments de musique. C'est ce que le roi fait. Et la Bible dit, au moment où les Lévites ont commencé la louange, alléluia, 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 juste au moment où la louange a commencé à retentir, le Seigneur s'est levé, il s'est levé, et il a mis une embuscade dans le camp ennemi. C'était des morts, ils ont commencé à s'entretuer les uns les autres. Et quand les enfants d'Israël sont arrivés au lieu de la bataille, voici, ce n'était que des morts. Ils ont mis 3 jours à ramasser le butin. Une bataille qui avait été menée par la louange. Frères bien-aimés, quand la louange monte, Dieu se lève. Quand la louange des enfants de Dieu monte, Dieu se lève. Alléluia. Seigneur, Dieu aime la louange.
Tu les esprits méchants.
sur les principautés, sur les esprits de Dieu, sur la maladie, le feu, le feu, le feu, le feu, le feu, le feu. Alléluia. Sur l'esprit de séduction, le feu au nom de Jésus, sur tous les Goliathos, le feu au nom de Jésus.